Molweni, nguAkhona lo uthethayo. Ndiyanamkela ke kule video. Sizoqhubekeka nokudlala umdlalo we-angle, i-angle game ke ngesiNgesi. USal ke uyibiza ngoba yi-angle game. Masidlale lo mdlalo wee-angles ke, sizobe le nto. Uyabona ke, masithi ndikunika ikona, masithi le ikona le ilapha, le kona ilapha iza kuba masithi ngu-56 degrees. Ukhumbule uba sibala ngee-degrees. Ndiphinde ndikuxelele ke uba le ilapha ikona yona iza kuba ngu-115, 115 degrees. Into endifuna ke ofuna ukuthi uyenze kuba ufumane uba le kona yona ngubani. Kulo mdlalo ke we-angle esiwudlalayo ndifuna ufumane le kona ke le iyelo. Ndizazibiza ngemibala ke ukwazele ubone uba ndithetha ngantoni. Lena ke inophawu lombuzo. Uba ke unesibindi ungakuyimisa le video uzame ukuzisombululela wena ngokwakho. Kodwa ke mandikubonise nam uba uzawulandela migaqo mini, uba uzayenza okanye mna bendinoyenza njani. Unazo ke zonke izixhobo, mhlawumbi kwiividiyo esezidlulile ubusoyibonile uba yenziwa njani xa unobuxhakaxhaka bunje. Masijonge ke. Khandikunike ke ingcaciso, yima kancinci, khandikunike ingcaciso endicinga ukuthi ingakunceda. Uyabona lo mgca lo, le migca yomibini imelene, i-parallel ke ngesiNgesi, imelene, i-parallel. Loo nto ithetha ukuthi ke njengoba imelene ayisoze iqabelane, iyafana ncam. Xa sesihlala lo mdlalo ke ndifuna ukuthi ndikubonise undlela lula, kuba ke uzame ukufumana ngazo zonke ii-angle onokuzifumana, ukhangele apha kulo mzobo wethu uba zeziphi ii-angle onozifumana. Mandizame ke umbala ozawugqama ukwazele ubone kakuhle. Le angle ke ngu-56 degrees. Masijonge ke ngoku, le migca imelene. Lo umgca lo, lo mgca kuthiwa ngesiNgesi yi-transversal, uyaxwesa ke, uxwesa le migca ifanayo i-parallel. Noma yeyiphi ke ngoku umgca omeleneyo nalo, othe ngqo nalo, lona ke yile nto kuthiwa yi-corresponding, uyangqinelana. Loo nto ithetha ukuthini ke xa ungqinelana? Ithetha uba nawo ke lo mgca uzawuba ngu-56 degrees, ngoba ke it's a corresponding angle ngesiNgesi, uyangqinelana. Nalena ke ngoku lona wona yikona e-vertical. Ithetha ukuthini ke loo nto? Ithetha ukuthi ke ithe ngqo nalena, imelene ngqo nalena, izawuba ngu-56. Ize nalena nayo imelene ngqo nalena, ithetha uba ngu-56 nokwayo. Uyabona siyasondela ke ngoku entweni. Lena ke yona ke yi-angle ehambiselanayo nalena, xa zidityanisiwe ziza kwenza u-180 ngoba ke ziyanantsika, ithetha uba ngu-124 ke leya. Ezi ke zii-angle ezingqinelanayo, ezi-corresponding. Sifuna lena ke i-angle enophawu lombuzo. Ndiyazi ke uba zikunxantathu. Loo nto ithetha ukuthini ke xa zikunxantathu? Ithetha uba ke ngoku ziza kwenza 180 xa zidityanisiwe. Uba ke bendinokwazi lena bendizawutsho ke noko ndikuthi ngqo entliziyweni yam. Uyabona ke ngoku lena ihambiselana nale, ziyahambiselana, xa zidityanisiwe zenza u-180. Loo nto izawuthetha ukuthini ke? Izawuthetha ukuthi usawuthabatha u-115 ku-180 sitsho sifumane u-65 degrees. Sesenze ntoni ke ngoku apha? Sitsho ke ngoku safumana ii-angle zethu. Sesiyifumene ke le i-angle, mhlawumbi noba sowubona uba apho ndiya khona. Ngoku ke sinamacala amabini kanxantathu. Loo nto yenza ukuthi ke sino-65 xa umdibanisa nalo 115 zenza u-180. Ngoku ke ngoku sesinamacala amabini esiwaziyo. Kushota sifumane ke ngoku eli lesithathu icala. Masizame loo nto ke ngoku sifumane eli lesithathu. Siza kwenza njani ke ngoku ufumana lona? Sifuna ukuthi ke ngoku enze u-180 ewonke. Loo nto ke masiyibize ngoba ngu-x le ikona siyifunayo. Sizawuthi u-x umdibanise no-56 umdibanise no-65. Lingana ke loo nto no-180. Sithi u-x umdibanise u-56 umdibanise no-65 ngubani lo? U-5 umdibanise no-6 no-11, 5 umdibanise no-5, 121. U-56 umdibanise no-65. Sithi ke ngoku zenza u-180. Sithi u-x ulingana no-59. 108 uthabatha 129 ngu-59. Sibe siyifumene ke ngoku le kona yethu besiyifuna. Nantso ke ngoku siyifumene impendulo yethu. Siyifumene ke ngoku into yethu yokuqala ebesiyifuna. Masenze ke ngoku enzimanyana. Ndizawucima zonke ezi zinto. Sizozame ke ngoku ufumana enzimanyana esinokwazi ukuthi ke siyenze. Ndifuna ukubonisa ke ukuba uba ufake yonke into obusoyifundile, imithetho yonke ye-engile, akho apho ungaphosakala khona uba nje uvele walandela imigaqo nemithetho yokwenza i-engile, akho apho ungahamba rongo khona. Mandizobe ke imigca yethu ke ebizwa ngoba i-parallel ngesiNgesi, imigca e-parallel. Nanku owokuqala, nanku. Zoba ubuxhakaxhaka obunzima. Sizobe, andiyazi ngesiXhosa kuthiwa yintoni kodwa i-star, inkwenkwezi. Heyi, inkwenkwezi ngesiXhosa. Masithi le kona ngu-75 degrees. Siyazi ke uba nale ikona ngu-75 nokwayo. Siphinde sazi uba lena ikona yona le ilapha ngu-107. Apha ke kulo mdlalo eyona nto ufuneka uyenzile kuba ufumane le ikona uba ngubani yona. Le kona iyelo izawuba ngubani? Ndifuna ke ukuthi ukhangele yona nje ukuthi izawuba ngubani. Njengoba besenzile ke kumdlalo wethu esigqibo wenza ngoku, into oye uyijonge uba yintoni oyaziyo, yintoni esesiyazi, uzame ukufumana ke ngoku onokhawuleza ukwazi uyifumana. Le engile ke singaphinde sifumane uba into iiengile ezininzi ke apha. Manditshintshe imibala. Lena ke ngu-101. Le nto uba le ikona izawuba ngu-79 ngoba ke ikona ekuthiwa yi-corresponding ngesiNgesi. Lena ke ibe yikona e-vertical, ithetha uba nayo izawuba ngu-79. Le angle ke ngoku yona imelene nalena, ithetha uba ke ngoku izawuba ngu-107 degrees. 101, uxolo mana, ayingo-107, 101. Singafuna lena ke ngoku ikona. Yabona kulena kulo nxantathu sesinazo iikona ezimbini. Le nto kuthetha uba ke ngoku kuzawuba lula ukuthi ufumane le yesithathu. Sithi u-75 umntu masino-75 ngubani? Masithi le angle ngu-B for u-blue. Sizawuthi u-B umdibanise no-75 umdibanise nomnye u-75 ziza kwenza ke u-180. Ukhumbule uba ke xa ufuna isum kanxantathu ngu-180 xa uzidibanisile iikona zonke. U-B umdibanise no-150 izawuba ngu-180. 180 uthabathe u-150 ithetha uba ke ngoku u-B wethu ngu-30 degrees. Satsho sayifumana. Ngoku ke ngoku ithetha ukuthini le nto? Ithetha uba ke ngoku sesilungile ukuthi sifumane le ikona. Ingakhangeleka ke ingathi seyilula ke, ngoba ke ngoku uba uyaqaphela sinalo nxantathu wethu omkhulu. Uba uyaqaphela nje kakuhle, baninzi oonxantathu abalapha. Kodwa ke ngoku mna ndizama uqwalasela kulo unxantathu. Uyambona lo nxantathu ndimzobayo? Mandiyenze ngombala ogqamileyo. Lo nxantathu lona. Into enzima ke ngezi ngxaki kukuba funeka uzame ujonga oonxantathu bonke ozawukwazi ukubafumana. Uzame ukubajonga kakuhle, ubaqwalasele. So ke ngoku thina sizawujonga kulo ubomvu. Uyabona le kona sesinayo, sinayo nalena ikona ingu-30. Ngoku ke ngoku into ekufuneka siyenzile ukuthi sifumane le inophawu lombuzo. Sawuthi ke yona ke ngu-X. U-X umdibanise no-101, 101, 101 umdibanise no-30, iza kuba ke ngubani? Izawulingana no-180. Siphinde sithi X u-101 umdibanise no-130 ngu-131, sitsho zenze u-180. Sithi X ulingana 100 uthabathe u-131 ngu-49. Nantso ke sibe siyifumene impendulo yethu ngu-49. Kumdlalo wethu ke we-engile. Lixesha ke endinalo elo loba sidlale lo mdlalo. Ndiyathemba ukuba uzawuqhubekeka nokuzidlalela nawe, uzame ufumana into onozifumana ke, udlale wonwabe.